Jalutan parasjagu sisse Mansulas linna ja mul püüdis tähelepanu selline maja ja just nimelt nende kivikeste eest, mis siit seinast siis välja tulevad. Ja lähemalt uurima minnes on need selliste augukestega. Ei tea, kes need siia siis teinud on või kus need pärit on. Aga igal juhul selline huvitav majake jäi siin tee ääres silma. Nüüd aga sealpool peaksime nägema, kas oli 12. sajandil ehitatud linnamüüre, mis on kohati isegi kuni 14 meetrit kõrged ja 3 meetrit paksud. Ja kuskil peaks olema ka alles 2 originaalset linnaväravat. Lähme vaatame, kas ja mida me näeme. Selline näeb see jupp vanast müürist siis ka välja. Siin selle kuju juures ma nägin nüüd jälle midagi sellist, mida ma ei ole ennem näinud. Nimelt on 2 varianti. Umbes siin samas, kus mina seisan, ikka 3 meetrit sellest kujukesest, seisis üks naisterahvas, tal oli läpakas lahti ja mulle jäi mulje, et justkui ta teeks läpaka veebikaameraga sellest kujukesest pilti. Teine ratsionaalne seletus on see, et ta võttis läpaka lahti ja ta guugeldas ja uuris midagi selle kohta. Aga igal juhul tundub see kahtlane. Ma olen küll läpakaid ennem näinud, et siin inimestel on olnud siin voodite peal ja neil on need kaasas ja nad kasutavad neid. Aga niimoodi, et ta sul nagu rajal lahtiselt kaasas on ja kaenlas kannad ja selle tee peal kasutad, seda näen ma esimest korda. Siin väikesel tänaval huvitav on just need kinni kaetud väikesed aknaruudukesed, mis siin tänava poole on. Tundub, et neid pole ammu enam kasutatud ja see maja on üleüldse tühi. Aga eks need sellised puusa kõrgusel on, et parasjagu ja sisse vaadates, juhul kui neid katteid ees poleks. On nüüd linnast lahkumas. Just mõtlesin, et huvitav, et kas rohkem ei näegi neid müüre kui see, mis siia sisse tulles oli. Aga ka lahkudes tegelikult jääb meid saatma selline vaade müüridele. Ja ta ilmselt on siin, see on mingisugune madalam osa, kas ta on olnud mingisuguse vallikraavi moodi või lausa mingisugune jõgi. Aga ilmselt nendest seintest on olnud ajalooliselt ka päris keeruline üle saada. Üleval läheb siis autotee, mis on täna asfalteeritud, aga siin on näha siis erinevaid pinnase kihte ajalooliselt, mis on ilmselt samamoodi moodustanud siia linna sisse tuleku tee. Tuleb välja, et see küngas siin bensujaama taga on oluline, sellepärast, et kes iganes siin ennem olid, sai vallutatud Rooma legionääride poole pealt või poolt ja siis nemad rühkisid siit mäest ülesse ja siis saidki ära vallutatud nad ja edasi on juba ajalugu. Seda ma ei teadnud. Ja tulebki välja, et see sama naisterahvas teebki pilte oma arvutiga, sellepärast, et ta kaamera läks katki ja tema mulle sellest mäest ka rääkis. Oleme jõudnud nüüd Villarentesse ja see linn on saanud oma nime selle 20 kaare järgi, mis siin silla all on. Et ilmselt pooled on siis siin pool jõge ja pooled jäävad sinna teisele poole jõge. Lisaks on siis see linn tõenäoliselt tuntud ka selle poolt, et siin oli esimene kiirabi. Ja kiirabi just nagu selles mõttes, et
et kui siia sattusid haiged palverändurid, keda siis oli vaja arstiabi saamiseks transportida Lyoni, siis siin oli üks eesel, kaarik, siis need haiged löödi sinna kaariku peale ja siis pandi kapates Lyoni poole. Ei tea, kas see nagu tõele vastab, aga vähemalt selline lugu siin on. Need lõputud sirged ja kruusateed on saanud oma lõpu, sest me oleme jõudmas tsivilisatsiooni. Ei tea, kas see on juba Lyon, mis paistab, või on see mingisugune eeslinn. Ilmselt ikkagi on kogu see suur kompleks, mis siin oma eeslinnadega paistab. Oleme kohale jõudmas. 20 kilomeetrit on praeguseks tehtud. Varsti on aeg otsida omale midagi hommikusöögiks. Kell saab kohe 10. Ja siis on veel siit üks 10 kilomeetrit minna. Üks asi, mida me oleme siin ka kõndides arutanud, on see, et siin Hispaanias selle ajaloo säilitamisega ja esile toomisega ja jagamisega ei ole nagu väga hästi hakkama saanud. Et siin tegelikult on üks näide sellest, on Camino tee, mis on kõige kuulsam. Ja on aed ümber mingisugune kivikamakas. Ja ainuke asi, mis siin kirjas on selline hispaaniakeelne silt. Et millest ma aru võin saada, et jah, okei, see on mingisugune sillaga seotud teema, aga võiks siis ju olla selliste oluliste asjade juures mingisugused suured tahvlid, mingisugused pildid, näidata, et kuidas see asi ajalooliselt oli. No võib-olla nii, nagu meie oleme Eestis harjunud nende RMK platside juures olevate teadete tahvlitega ja seal on natuke juttu ja killuke siit ja sealt. Siin pole mitte midagi. Et siin põhimõtteliselt jalutad ja selle kultuuri, mis siin on, pead ise välja mõtlema. Jah, mõne asja kohta on siin 1-2 nagu lauset, aga mitte üldse nii palju, kui ootaks või tahaks, et oleks. Et see nüüd on siis selle Puente Castro kool, aga mis natukene üllatama paneb, et see on kohe sellise mahajäetud maja kõrval, aga äkki see on samamoodi olnud kool varasemalt ja nüüd on lihtsalt see uus siia kõrvale ehitatud. Siin on mingisugune kahtlane roheline valgus, aga tuleb sellega hakkama saada. Nimelt olen jõudnud Lyoni. Ja ma arvan, et see on esimene kord kogu selle aja jooksul, kui mul ei ole õnnestunud enne peale 10 leida mitte ühtegi kohta, kus kohas hommikus süüa, kas või teed juua. Ehk Lyoni sissejõudmisel nägin seda sinist rohelist Mercadost, mul on vaja seipi, see on peaaegu otsa saanud, siis tulin siia. Mõtlesin ostan omale midagi süüa ja lähen välja sööma, aga siin väljas pole mitte kuskil istuda. Siin sees on õnneks mingisugused lauad, aga see söögivalik ka midagi ei ole. Ma ostsin ühe mingi šokolaadi tiruka stiilis asja. Siis ma ostsin 2 croissanti, 2 banaani ja 1 koka. Et see pood on midagi nagu rohelistes värvidest nagu Prisma, samas kaupa müüakse hulgi ja samamoodi nagu Lidlis, aga teisest küljest jälle see valik on hästi väike. No näiteks võtame kas või selle seebi, mis ma panin juba kotti. Põhimõtteliselt kogu meeste ja naiste šampoonide osa siin poes, mis on suur pood, on sama suur kui Eestis mõnes 2X-iga Maximas meeste šampoonilett. Seepe oli valida mul ainult 2 vahel. Üks, kus on 2 tükki koos ja siis üks mingi teissugune. Aga inimestel on kärud täis. Ma ei tea, mida nad siin siis ostavad. Aga mina küll midagi sellist ka valmistoidu stiilis asja peale saiakeste siit ei leidnud. Et on nagu on.
sööme seda kokat ja joome seda kokat ja sööme need sajakesed ära ja siis jalutame ja äkki siit linnast välja jõuame, siis on ka mingisugused väiksemad kohvikused juba avatud. Seda maja nähes tekkis äkki déjà vu tunne, kas see oli Pamplona või oli see järgmine, aga oli täpselt samamoodi, et oli suur ringtee ja siis selle ringtee ääres oli kohe maja, mis siis oli sellise ümmarguse otsani. Ma võin eksida, aga mul hetkel ei tule kohe meelde, et Eestis oleks väga palju sellises stiilis kortermaju kohe ringtee kõrval. Meil on nad tavaliselt ikka rohkem neljakandilisemad. Aga igal juhul täpselt siia ringteele jalutades ja seda maja nähes tekkis mul tunne, et ma olen siin korra juba olnud. Väga sarnane eelmisele linnale. Ma olen siin Lyoni äärelinnas, kui nii võib öelda. Mul on veel suuremad kahetised tunded, kui Burgoses olid. On siin juba selle poole tunni jooksul igasugust kahtluskraami näinud, kahtluskontingenti. Mul ei olegi ühtegi head viisi, kuidas seda kõike poliitkorrektselt sõnadesse panna. Ütleme niimoodi, et politseid olen ma näinud rohkem kui viimase 300-400 kilomeetri peale. Palju iganes neid olnud on kokku. Nahavärv on inimestel oluliselt rohkem varieeruv. Et on siin kindlasti väga palju sellist segmenti, mida pole ka õnnestunud eelneval teel märgata. Või kui, siis on väga üksikud. Inimesed muutuvad, see ei ole nüüd ainult Lyoni spetsiifiline asi, aga mul on tunne, et järjest nagu siiapoole liikudes järjest vähem sõbralikumaks. Et kuidagi selline kultuuriline muutus on toimunud ja minu meelest see kontrast on nagu väga märgatav võrreldes sellega, mis oli esimene kogemus seal Pürenee mäestikes ja mis on nüüd. Päris Lyoni sisse ei lähegi. Nüüd olen siin suurematel teedel, mis on Lyoni kesklinnast natuke kaugemal ja niimoodi on kokku siit mõned kilomeetrid. Jah, ma küll ei näe seda Lyoni katedraali, aga see mind nii väga ka ei huvita. Ja siis saame lihtsalt siit kaudu samasse kohta. Seiklused Google Mapsiga suunab mind kuskil tee peale. Kui me vaatame kaarti, siis need kaks teed, mis olid, on see, mis läheb sinna, see, mis läheb sinna ja see üks tee peaks olema kuskil siin ja see on tupik. Ja kogu see ka üles tuleks siit ümber nurga on enam-vähem selline, kus keegi ei ole vähemalt pikka aega mingisugust hooldustööd teinud. Seega ma arvan, et ma ei hakka seda Google Mapsi siit usaldama ja lähen mööda seda suure tee äärt. Mis ei ole ka väga hullu, sellepärast, et ka Google Mapsi arvates on see ainult 3 minutit pikem. Aga on selge, et siin väga paljud inimesed ei käi. Ja isegi kui käivad, siis kindlasti ei ole need inimesed, kes trimmerit kaasas kannavad. Aga tänane päev on olnud selles mõttes kiire, efektiivne. Ma olin juba, ma arvan, 5:30, natukene peale, mõni minut olin uksest väljas. Kell on 12 ja mul on ainult veel 3,5 kilomeetrit minna, ehk 51 minutit. Kuskil kella 9 olen kohal. Ma ei tea, kas ma nii vara kuskil Alberges olengi üldse olnud. Ja kas see sellel ajal ka lahti on. Kogukuluks peaks see tegema siis 31 kilomeetrit. Aga kuna ma ei ole teinud mitte ühtegi teepausi ja esimesed 20 kilomeetrit ma kõndisin üldse järjest ilma pausita ja siis oli see supermarketi mingi saia näksimise ots. Ehk et seda ajakulu on võrdlemisi vähe. Ja siis kohale jõudes peab mõtlema, et kas siis tõesti kella 1 lööme jalad seinale või vaatame, mis seal pärast seda tuleb.
et kui seal mõni on mõistlikus kauguses, siis võime ju veel mõelda. Aga see kõik selgub, kõigepealt peame sinna kohale jõudma ja selleks tuleb kõndida siin nüüd selle suure tee ääres see järgmine tunnike. See on juba tavaks saanud, et nii kui salvestamise lõpetan, siis mingisugune plaan muutub. Ja mul oli plaanis minna mööda seda suurt teed, aga kui ma sinna kohale jõudsin, siis ma nägin, et seal tegelikult ühtegi kõnniteed ei ole. Ja ainuke variant oleks kõndida nagu päris selle suure trassi ääres. Ja seda pärast ei tea, et kas oleks siis olnud mingisugused paremad võimalused seal jalutamiseks või mitte, et Google Maps küll näitas, et saab. Ja siis ma mõtlesin, et proovime ikkagi ühte seda väiksemat rada, kuna ta sealt samast keeras ka tegelikult sinna peale. Ja siis nüüd ma olen jõudnud sellise tee peale, mida mööda Google Maps mul soovitab siin jalutada. Ja see tundub olevat selline linna kõrval olev tüher maa, kus siis on kunagi olnud mingisugune hooldusrada ja mida mööda võib-olla siin keegi sõidab. Aga igal juhul nüüd ma olen sellest suurest teest niivõrd kaugel, et nüüd mul ei ole enam muud valikut, kui jätkata seda teed siin tund aega ja loota, et see, kuhu see Google Maps mind juhatab, et need teed ka päriselt olemas on ja et neid mööda saab siis ka jalutada ja need lihtsalt tühjusesse ära ei kao. Kuigi juba tundub asi kahtlane, et ma pean vaatama selle telefoni korraks. Ma ei ole kindel, kui hästi siit näha on, aga telefoni järgi peaksid saama edasi otse. Ja kui ma vaatan, mis mul otse ees on, siis ühtegi teed sinna küll ei lähe. Vasakul pool on midagi mingil ajal olnud, aga otse läheb ainult mingisugune võsa. Ja mis paremale läheb, seda ma üldse ei tea, sellepärast, et kaardil seda justkui ei ole. Aga siit see tee sinnapoole keerab. Ma lähen jalutan veel sinna alla välja, enne kui ma selle lõpliku otsuse vastu võtan, et mida paganat ma edasi teen. No see on nüüd küll selge, mis selge, et siit otse mingisugust teed ei lähe. Aga mul ei ole ka enam väga palju muid võimalusi peale selle, et minna tagasi või et siis minna mööda teed edasi. Ma praegu ikkagi usun, et äkki see viib mind enam-vähem mingisuguses õiges suunas või vähemalt ma seal tagapool näen mingisuguseid tehaseid, et kuskilt sealt poolt saan ma tagasi tee peale, kuigi vaadates seda teed minu ees, siis see tundub veidike küsitav, sellepärast et see on järjest rohkem hääbumas ja hääbumas. No vot, see mulle meenutab juba natuke seda Prantsusmaa bussiseiklust. Ma ei tea miks, aga täpselt samasugune värk on, et ei tea kuhu minna, kaart ütleb ühte, päriselus on teine. Ja ma imestaks, kui ma jõuan välja mingisuguse kõrge aiani, kust ei saa ei üle ega ümber. Või siis teine variant on see, et satub mingi täiesti padrikusse ja siis tuleb hakata sumpama ja siis ma ikkagi jõuan selle suure tööstusala aiani, millest ei saa ei üle ega ümber. Aga samas mingisugune väikene rajakene siin on, seega see iseenesest siia ei teki, muidu ta kasvaks kinni. See tähendab seda, et keegi on siin käinud, tõenäoliselt enamat kui ainult korra autoga läbi sõitnud, et siin ikkagi jalutatakse. Aga hoopis teine küsimus on ka see, et milline see kontingent on, kes siin jalutamas käib. Aga nagu ma ütlesin, et praegusel hetkel tundub, et ainuke variant on minna edasi ja vaadata, mis saab. No ja uudis on see, et olen mõsast läbi ja siin on mingisugune teejupikene.
halb uudis on see, et ega mul ei ole õrna aimugi, kuhu see läheb või kuidas sealt edasi saab. Aga nagu ma enne ütlesin, siis väga palju muid valikuvariante meil ka ei ole, nii et ma nägin ühte autot seal ees, seega tõenäoliselt tee peale. Vasakule hoides peaksime säilitama oma seda suunda ja liikuma vähemalt õigele poole. Ja eks vaatab. Igal juhul parem on liikuda mööda neid suuremaid teid, kui seda pagana võsa, mida Google Maps teeks peab. Olen nüüd jõudnud siia linnaäärsesse tööstusrajooni tagasi. Positiivne on ka see, et olen näinud uusi Camino silte, mis annab omakorda indikatsiooni sellest, et olen õiges kohas ja liigun õiges suunas. Aga Leon. Vähemasti siit läbi jalutades ja just ka nagu linna äärt mööda, siis ei teki mingisuguseid erilisi muljeid. Kuuldavasti vist on ka erinevates raamatutes öeldud, et see läbi Leoni minek ja see Leoni linn siin Camino Frances on üks selliseid natukene ebameeldivamaid osi või ta ei ole kõige ilusam. Eks ole igaühe enda hinnata, aga minu hinnang on küll see, et siin midagi erilist ei ole. Aga samas mul puudub ka see kultuuriline huvi ja ma ei läinud ka sinna katedraali juurde, et eks see kesklinn ole hoopis midagi teistsugust. Ma saan aru, et on hea, kui on kõik tekstid kirjutatud mitmes erinevas keeles, aga mina suudan siin ainult välja lugeda, et 2 tähte on erinevad. Camino ja Santiago ood on muutunud uuks ja ülejäänud kõik on jäänud samaks. Et ei tea, miks need siis 2 sellisel moel peavad olema ja mis keel see üks on ja mis keel see teine on. Üks asi, mis ma veel tähele olen pannud, on see, et väga vähe inimesi kasutab ülekäiguradu. Tihtipeale minnakse üle täiesti suvalistes kohtades, lähevad üle pensionärid, lähevad üle lapsed, lähevad üle lapsevanemad koos väikeste lastega ja autod ka ei pasunda, kes sinna lähemale hakkavad jõudma. Tundub, et see on siis osa sellest loomulikust liikluskultuurist, et astud seal tee peale, kus tahad ja siis lähed vaikselt üle. Eks nad loomulikult valivad neid hetki, et nad ei astu autod ette, kui nad sihukese suure hooga tulevad. Aga kui näha, et enam-vähem jõuab üle, et küll siis jõuab. Kell on saamas 1 ja mina jõuan kohe kohale. 31 kilomeetrit on kõnnitud. Ma mõtlesin, ma räägin natuke sellest magamisest ja kellaaegadest. Alguses, kui ma planeerisin ja mõtlesin, siis minul oli küll mõte, et mina küll kell 1 ei lõpeta. Et see on ju nii vara, pool päeva on veel ees. Aga siin see elu teeb paraku oma korrektuurid. Et ilmselt siin on oluline eristada 2 asja, et üks, kas sul on toad ette reserveeritud ja ma mõtlen ka pikalt ette reserveeritud selles mõttes, et sul ei ole seda teadmatust, et kas ja kuidas sa magad ja kas sul on need reserveeritud sinna magalatesse, kus siis on narid ehk siis üldalale või on sul siis privaattoad. Ja üldaladel on see teema, et vahet ei ole, kui palju seal inimesi on. Keegi hakkab nagunii kella 5 sahmerdama. See on kõik need korrad mul siiamaani olnud ja ma arvan, et see on ka niimoodi edaspidi. Ikka on keegi, kes tahab hommikul vara minema minna. Ja siis sa nagunii ärkad üles. Ja okei on mõte, et võiks magada edasi, aga siis see üks sahmerdamine ajab ka juba järgmised inimesed üles ja siis on seal pool tunni sahmerdamist ja ega sa ju väga ei maga. Ja isegi kui see sahmerdamine sind ei häiri, siis ega seal toas õhku kui sellist ka ei ole. Sest toad on võrdlemisi väikesed
inimesi on seal palju ja hommikuks on asi seal umbne ja ega nad seal aknaid ka õhtuks lahti ei tee enne. Või ei jäta, vähemalt siiani ei ole jätnud. Ehk sa nagunii ei taha seal olla. Ja siis hakkad minema. Teine asi on see, et kui sul ei ole neid reserveeringuid, sa tahad olla võimalikult vara kohal, ongi niisugune ühepaiku, sellepärast, et siis sa jõuad veel ka riided ära pesta, nii et ka need riided ära kuivavad. Kui sa jõuad kuskil 4 paiku, no siis on see, et esiteks riidenöörid võivad olla täis ja teiseks see päike ei ole enam nii tugev ja nii kaua, et ta jõuaks sul riided ära kuivatada. Et täna hommikul ma panin veel eilselt poolniisked riided selga. Siis on see, et neid narisi jagatakse tulijate järgi. Ehk kui sa lähed eespool, siis sul on lootus, et sa saad omale allapoole nari, selle alumise osa. Kui sa jõuad hiljem, siis on tõenäoliselt kõik need alumised juba ära jagatud ja siis pannakse sind jälle ülemistele, et seal on jälle omaette teema, et sinna on raskem oma asjadele ligi saada, sinna on nõmedam ronida, sealt on nõmedam välja ronida, laadimispistikud on tihtipeale kauged. Ja on ka see oht, et sul ei pruugi neid kohti olla. Kui sa mingi 4 aeg satud, siis kohti ei ole, siis sa pead minema edasi. Tihtipeale sööki pakutakse kell 7. Kui sa peaksid tahtma veel riideid pesta ja kuivatada, pesumasinas ja kuivatis, siis see võtab seal paar tundi aega. Ja ega inimesed hakkavad seal juba 9 aeg on juba magama mineku aeg. Et keegi kindlasti sellel ajal juba magab ja siis on küsimus, et mis sa teed. Eeldus on see, et toas mingisugust rambujaid ei käi, sa võid ju küll telefoni kõrvaklappidega ju vaadata. Ja mingisugune sotsialiseerimine toimub kuskil linnas, saad ööelu nautida. Ja võib-olla ka siin suuremates albergades, kus siin on kümneid ja kümneid ja kümneid inimesi. Mõni ikka siuke ööloom on. Aga enamus tahavad ikkagi maga minna ja hommikul vara ära ja siis pluss ka selle päikese eest on. Ehk et paratamatult see graafik liikub hommikusse ja kui ta ei ole kell 5, siis ta on kell 6 ja kui ta ei ole 6, siis on ta kell 7. Aga loomulikult, kui on oma privaattoad, oma graafik, tead täpselt palju jalutad, pikalt ette reserveeritud, et siis sa saad tõesti niimoodi, et magad sa rahulikult 8-9 jalutad mõned kilomeetrid ja siis lähed jälle oma privaattuppa ja seal sind siis keegi ei häiri. Mul vähemalt ei ole veel õnnestunud siiamaani kordagi sinna 2. või väiksemasse tuppa saada, sellepärast et need on alati täis olnud ja pikalt ka ette broneeritud. Aga nüüd jõudes siia kohale ja rääkides just nendest albergedest, siis tegelikult siin peaks olema meie tänane öömaja. Siin peaks olema 40 voodit. Tundub olevat selline magala stiilis, aga jälle 30 kilomeetrit on tehtud ja see matemaatika on nagu on. Ehk siis lähme vaatame, kas meil õnnestub siia voodikoht saada. Vaatame siis tavapäraselt ka üle vannitoa ja pesemisvõimalused. Siin on siis selline natuke rohkem spordisaali stiilis, et saab riputada riideid, istuda. Siin on mitu pesemise kohta, suur peegel. Sinna uste taha jäävad vetsud, nagu ikka. Siis dušikabiinid. Siin on ka midagi riputamiseks mõeldud, et paljudes kohtades neid riputuskohti ei ole. Ja alati tasub mõelda, et kuhu ja kuidas riided panna või kuidas oma väärisasjad saab kaasa võtta. Minul on selleks üks veekindel kott, mida ma selle eesmärgiga kasutan ja siis selle ma riputan ka siia nagisse. Riietest on nagu suhteliselt suva, kui need siin kuskil üldnagides on, aga siis vähemalt väärtuslikud asjad on mul olemas. Ja mitte igal pool ei ole see ka vees nii hästi kaitstud, et mõnes kohas on see asi ikka suhteliselt nivil-navil.
Aga lähme edasi, vaatame magavustuppa, see oli meeste oma, naiste poole täpselt samasugune. Ja siis siia äärde on pandud juba valmis üks karbikene, et kui me need ühekordsed linad hommikul ära kasutame, siis saame siia panna. Ja see on siis magamisruum. Et kuna olime esimesed, siis on võimalus siin kohta valida. Meil on 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20 magamiskohta siin. Ja mina võtsin siit uksele kõige lähemale, et siis on siit hea hommikul kohe ära minna. Ja võib-olla mis on hea, on see, et voolu saab siit samast voodi kõrvalt ja tegelikult igal ühel on olemas ka lukustatav kapp, kuhu saab siis oma asjad sisse panna ja saab võtme endaga kaasa võtta. Siis on veel üldala, kuna mul juba kaamera käes on, siis lähme käime ka seal ära. Siin on siis köögiosa kollasega, siin ei ole mitte midagi näha. Hospitalero, thank you. Ehk siis see parempoolne on Hospitalerole. Siin allpool neid samamoodi, aga ostad mingisugust võikut, siis saad siin röösterit kasutada, mikrolainahju. Siin ei ole midagi teha. Mingisugune raamatute valik on siin tõenäoliselt. On siin palju asju hispaania keeles. Ja siis on selline suurem istumisala siin. Et ma ei tea, ma ei ole neid suuri istumisalasi tegelikult kordagi veel töötamas näinud. Et inimesed küll istuvad, aga siis pigem söögilaua taga. Et vaatame, kuidas siin see asi välja näeb. Aga tegemist on siis donatiivoga, mis tähendab seda, et seda ei ole võimalik ette broneerida, et tuleb, kes tuleb. Ja tasu on ka annetuspõhine, et mind registreeriti siia sisse ja ma tegelikult veel ei ole raha ära maksnud ja ma võin täitsa oma südametunnistuse järgi siis otsustada, et palju ma siia jätan. Tavaline taks on ikkagi see, et majutus maksab seal 10-15 euri ja ma usun, et ma siia ka 15 euri jätan. Ei näe ühtegi põhjust, miks peaks jätma vähem. Ja siis siin seinte ääres on mingisugused erinevad pildid. Need on need sellised ajaloolised pildid, millest tegelikult tee peal ka puudust tunneb, et võiks olla ju mingisugused sellised pildid, et milline see hoone oli või ei olnud ja siis teaks, mida mõelda või arvata. Teiselt pool on need pildid natukene huvitavamad. Siin me siis näeme seda, kuidas need teed tulevad. Et mina alustasin siit Saint-Jean-Pied-de-Pordist ja siis olen jalutanud Logroño, Burgos ja praegu siis olen jõudnud siia, mis on kõvasti juba üle poole. Et siit on nüüd veel minna Santiago de Compostelasse. Algselt oli mul plaan, et ma lähen teen ka selle Finisterre ja Muxia osa ära, aga nüüd mul on uus plaan, et ma siit Santiagost keeran hoopis alla ja ma lähen Portosse ja tõenäoliselt lähen ka siit mööda seda sinis siis seda rannikurada. Emba kumba, ma pean veel uurima, kumba ma kasutan, aga igal juhul Portost läheb mul lennuk ja see on nüüdseks juba kindel. Ja mis siis veel on see, et need erinevad kamiinod, mis siin on palju huvitavamad kui see pikk. Ehk ma ei ütle, et see pikk nagu halb on, aga ma usun, et ka selle kamiino kogemuse saab kätte ka 2 nädalaga, tehes siin mõnusaid 20 kilomeetrisid rännakuid kui seda, et siin 900 kilomeetrit kõndida.
et noh, üks on see usuline taust ja see pikk tee, aga no ma ei tea. Ma hakkan järjest enam selles kahtlema aga eks ma mõnel teisel päeval räägin sellest lähemalt. Praegu aga tõmbab siit otsad kokku ja vaatab, kui õhtul on kuskil see lähiümbruses sööma minek, siis võib-olla veel filmim midagi, aga tõenäoliselt on see olukord siin ikkagi niivõrd nudune, et pole siin ka midagi filmida ja mis ma sellest toidust ikka näitan. Et tõmbame siit otsad kokku pesus, teeme video ära ja siis paneme jalad seinale ja ootame homset. Tšau!